Ndikulandireni pano pa Sam Mavita YouTube channel. Msiku la lero ndifuna ndikupasireni episode yoyamba imene ndikuyitchula kuti nkhani ya moyo wanga. Msiku la lero ndifuna ndikupaseni nkhani imene inanchitikirapo nzathu. Mofuna kungosunga identity yake kukhala yachinsisi komanso yosaziwika. Tiye tingonchula zina lokuti Stella, ngakhale si zina lake lenileni. Hello Sam, zina langa ndine ndipo ndi nkhani yanga imene ndikufuna kuti ndigawane nanu. Iyeyo anabadwa mchaka cha 1999 kubanja lina, mayi yake akukalonga bambo ake akumulanje. Koma wait a minute, nkhani yake inayamba siku limene iyeyo anabadwa chifukwa cha ma complications ena akuleba. Mayi yake anamwalira. Bambo ake atamva za uthengawo, nawonso bambo ake anagwa, BP kushuta, kumwalira nakukhala kumweko. So umasiye anawuyamba mu nthawi imene iyeyo analikhanda asanachoke kuchipatala, asanatuluke mchilowero. Ngati mukuganiza kuti nkhani ikhonza kukhala ina yake imene mwina moyo wanu usangalala mukamva mpaka kumapeto, tiyeni bwanji mukhale pomwepo, chifukwa pa nthawi imene ankaleredwa ndi mayi yake aakulu, nthawi imeneyi kuchoka siku limene anabadwa kufika siku limene anafika zaka zokwana 5, ankolo ake anamuyitanisa kuti apite ku South Africa. Ndipo anapita ku South Africa nkomaka khala mu mzinda wa Durban. Monga wina aliyense, monga mmenenso mukuganiziramo, ndikukhulupirira kuti mukukhulupirira kuti ndiye kuti Stella anapeza maphunziro abwino, ndiye kuti Stella anapeza moyo wabwino umene ankaulakalaka, mwina zinamwewalisa umasiye. Koma ngati mukuganiza motero, mukuyenera kukhala nanebe kwa kanthawi, chifukwa Stella pamene anafika zaka zokwana 13, nthawi imene ndikuti atatha msinkhu, ankolo ake amene ankamusunga anayamba kufuna kuti azimugona. Nkhani isakupangiseni kukwiya kwambiri, chifukwa ikakupangisani kukwiya simumva bwinobwino za kumapeto. Tiyeni tikhalibe limodzi. Pa nthawi imene ankakana kuti azigonana nawo, panachitika chinthu chimodzi. Ankolo ake anasiya kumupasa support imene ankamupasira poyamba nkhani yopita ku skulu. Koma chifukwa chakuti anakulira kumuzi, chifukwa kuti ankadziwa kuti yeye ndi Malawi, chifukwa chakuti ankadziwa kuti yeye ndi ndani, adayamba kumapanga ma business ting'ono timene ankadziwa kuti zimuthandiza mwina pamawa, ankadziwa kuti zikhoza kumuthandiza. Adayamba kumapanga business yophika mandasi komanso maphika nsima ndi kumapitisa malo ena antchito kuti azikwanisa kulipirirako sukulu komanso kuzichita support ku skulu. Pa nthawi imene anakwana zaka 14, mwandimva bwino, pa nthawi imene anakwanisa zaka 14, chinthu china chinachitika. Ankolo ake siku lina anamupsera mtima kuti ankafuna amugone, ndipo iwo pokhala munthu wankulu kuti afuna alimbane ndi kamwana, ndikukhulupirira kuti mukhonza kuziwa amene nkhani yake inathera, right? Koma wait, adalimbana mkolo wake adapsa mtima, adamuombera pa ntchafu. Ndeno ntakana zoti nzigona nawo, pamene adandiombera moti ndi chipyera chimene ndimachiona nthawi iliyonse. Adamuombera, ndipo chifukwa chakulira kwa mfuti anthu ena adathamangira kumalo kuti akaone kuti chachitika ndi chani, koma adazichita kava. Pa nthawi imene achipatala anabwera pamalo nkuti ankolo ake anali pamalopo atachoka kale nkuthawa. Chipolopolo mwamwayi zinatheka kuti anachichosa, sichinaononge fupa lake. Koma ndi chipyera chokuti mpaka na lero amachiona, ndi chipyera chokuti mpaka na lero chimamukumbusa zambiri. China chonse mene mungathe kuganiziracho chimamkumbusa zinthu zingapo moyo mwake, ndipo mukhonza kuganiza maganizo ena aliwonse amene mukhonza kuzika mu condition yake, mukhonza kuzika mu situation yake munakakhala ino. Chilichonse chimene mungakukumbukirecho ndi chimene chingathe kumukumbusa. Chimamukumbusa nkhaza zimene adakumana nazo, chimamukumbusa umasiye, mwinanso 2 minutes inake chimamukumbusa kuti why ndili moyo pa ziko lino. Anapita ku chipatala, sanachedweko anabwerako. Nthawi imene ndi zaka 14, pamene amandiyika kamisa zoti ndipite ku banja,
ndi kumenekonso ndinakumana ndi munthu wankhanza kwambiri, munthu amene amandipanga nkhanza zoopsa. Pa nthawi imene iyeyu anawuzidwa kuti ankolo akalandira ndalama, panalibenso option ina iliyonse than kuvomereza kuti apite ku banja. Ambiri mukhoza kukhala ndi maganizo osiyanasiyana kuti no ndikanakhale ndikanapanga zakuti, no ndikanakhale ndikanakhonza kupanga zakuti, koma ndikulonjezeni kuti munakhala kuti muli mdziko la ine and palibenso option ina iliyonse, simunganakhalenso ndi option ina iliyonse monga iyeyo kukhala mwana komanso kukhala mwana wa Nsungwana. Panalibenso option iliyonse imene ikanaganiza, otherwise anapitirira decision ya mkolo wake, anapita ku banja. Moyo wake unali owawa, moyo wake unali osausa, moyo wake unali umene kufikira msiku la lero samakumbukira chabwino china chilichonse nyengo ina iliyonse imene anasangalalapo mu nthawi imene anali ku banja. Pa nthawi imene anali ku banja, ndikukumbuseni chinthu ichi, nthawi imeneyi nkuti ali ndi zaka 14. Mungachite guess munthu amene anakwatirana naye, munthu amene anakagulisidwa kwa, munthu amene anapereka ndalama kuti ankwatire Stella? No, I think mukhoza kuchita guess wrong, chifukwa sanali munthu wa zaka 18, sanali munthu wa zaka 23, kapena sanali munthu wa zaka 26, koma anali munthu wa zaka 39. Yeah, ankathawana ndi gap ya zaka 25. Anali wakuti akanakhonza kukhala mwana wake ndithu, koma analolera kuti azigona ndi Nsungwana ameneyo. Koma patadusa nthawi yayitali anthuwa anakwanisa kuberekerana ana okwana atatu. Koma ngakhale kuti anali kuberekerana ana atatu, mtsikanayo anali akupirira nkhanza zosiyanasiyana, monga nkhanza zoti ankaloledwa kudya kamodzi pasiku, komanso kuphatikizapo pa nthawi imene ayambana kuti mwina asemphana chichewa china chake, mamunayo ankamenya mkaziyo 1 ali ndi njala, number 2 ankamuvula zovala zonse ndi kuyamba kumammenya. Of course zinkachitikira nyumba nthawi zambiri, koma akakhala kuti wapyesana mtima panja kwa amene mmakhalapo ku South Africa, anu kumakhala kumipanda, right? Koma ankamung'ambira zovala zonse ndi kuyamba kummenya, and nthawi zambiri ankamusiya mkaziyo atakomoka akakhala kuti akumenyana na nyumba. Komanso kuphatikizapo mamunayo ankagwira ntchito night shift. Pa nthawi imene mamunayo akuchoka kuti akuchoka kupita ku ntchito, ankamusekera nyumba limodzi ndi anake atatu. Nthawi zambiri mamunayo amakwanisa kumayankhula ndi azimayi ena pa foni, ndi kumayankhula kuti ndikumuza mkazi winayo Stella kuti asalankhule china chilichonse, angokhala chete. Ya mwandimva bwinobwino pamenepo, ndikuti asayankhule china chilichonse koma angokhala chete. Komabe ngakhale kuti zopirira zake zinachuluka, ngakhale kuti nkhanza anakumana ndi nkhanza zambiri ndi nkhanza zambiri anazipirira, inafika siku limodzi limene analankhula kuti enough is enough. Siku limene chimene chinachitika chinali chakuti pa nthawi imene nthawi imene mamuna yamalumikizana ndi akazi ena, Nsungwanayo anakhosomola, ndipo atakhosomola mzimayi winayo pokupsa mtima anadula foni, ndi mamuna iso anapsa mtima, anamugwira mkaziyo ndi kuyamba kumung'ambira zovala zonse, adammenya mpaka na kufika pa nthawi imene anakomoka. Atakomoka maneba anati enough is enough, and polisi inachitidwa involve. Mwamuna anathawa, anthu adamtengera mkaziyo ku chipatala kumene adakazizimukira kumeneko. Yeah, you guess right, analata komoka. Ali ku chipatala ndi pamene anazindikira kuti adavulala mkono, makamaka mkono wakumanja udagugumuka. Anakhala mchipatala for almost 2 months. Amalawi ena ndi amene adatenga gawo posamalira mwanayu, posamalira anake. And chinthu china, mwamuna anathawa kusamukanso kwa town imene ya ku Durban kunali kumene pa nthawi imene Stella ankachoka ku Durban kubwerera ku Malawi, sanalumikizanenso ndi mwamunayo munjira ina iliyonse. Koma pa nthawi imene anatuluka mchipatala kupita kubwerera ku location imene ankakhala, panali zinthu zingapo zimene zidachitika. Adapitirira kupanga business for 2 years. Kenako moyo wake unkalimba pamene anapita kukadandaula ku polisi. Apolisi analumikizana ndi ku embassy. Ndinapita ku embassy ukapempha thandizo, ndi anthu adandithandiza ndithu kuti mpaka ndikafike ku dziko la Malawi. Aku embassy adapanga mphamvu
yomutumiza Stella ku dziko la Malawi. Pamene pa nthawi imene ali ku Malawi adafunsiranso ntchito ya nyumba ku Lilongwe, mwayi idapezeka. Adapita ku muzi kwawo ndi achibale ake, sanakhale bwinobwino kwambiri chifukwa every time ankandira ma information amene ankachokera kwa uncle wake kuti Stella ndi munthu wankhanza, Stella ndi munthu wachipongwe, Stella ndi munthu amene wayipisira mbiri uncle wake. Guess what? Pa nthawi imene anali ku Lilongwe panalibenso option ina, option imodzi imene idaoneka ngati idaliko yabwinoko pang'ono pokha imene ikhonza kusinthirako moyo wake. Adalandira uthenga kuti pali agent wina amene akufuna kupeza asungwana oti apite nawo mdziko la Oman. Ndikukhulupirira kuti mmene mwangomva za dziko la Oman mwaziwa kale kuti nkhani idayamba mokhumudwitsa kuchokera mu nthawi imene anabadwa, and kupita mu dziko la Oman ndikukhulupirira kuti mwaziwa kale kuti si nkhani yochita celebrate. Bwanji okondedwa amene mukumvera programu iyi, anthu amene mukuonera programu iyi, ndikupaseni chinthu chimodzi. Chinthu chake ndi chakuti pa nthawi imene muli ndi mwayi oyang'anira ana, makamaka ana asungwana, please asamalireni, chifukwa chakuti any mistake imene mungawachite lead, any mistake imene mukhonza kuwaonesera izakhala ikuwazunguza moyo wawo onse. Ganizirani nkhani ya Stella, ganizirani moyo wa Stella anadusa muzotani imene wadusira moyo wake kuchokera siku imene anabadwa kufika siku imene anapita ku South Africa, kufikira siku imene anapita ku banja, kufika siku imene adasiyidwa atakomoka mwamuna wake ndi kuthawa kumusira ana atatu parent, and wapita ku Malawi kukafunsiranso ntchito, kenako ndikulolera kuchita riski moyo wake kupita mdziko la Oman. Ndingofuna kulimbikitsa kwa inu nonse amene mwakumana ndi mavuto moyo kuti basi mangofunika ndi kuzilimbikira, basi ngozikhulupirira nkhani isegule maso anthu ochuluka. Ngati muli ndi ana asungwana, please ayang'anireni, asamalireni, apaseni chisamaliro chonse. Komanso ngati mwaona wina wake kuti akuchitidwa nkhanza, please ziwani kokawaneneza. Ngati mwaonera video kufika kumapeto kwa video iyi, please palinso ma video ina awiri awa aonereni, and mosimu muli ma button atatu: like, subscribe, komanso comment. You know what to do. Sam Mavita here. See you in the next video. Bye.